Bienvenue sur le conte africain 225. La vengeance de Binta, l'esprit qui hantait les cœurs. Dans un village paisible au cœur du Sénégal, vivait Abiba, une veuve respectée, mère de 2 filles, Mariam, l'aînée, et Binta, la cadette. Abiba idolâtrait Mariam, la trouvant belle, intelligente et digne de tous les honneurs. En revanche, elle méprisait Binta, la traitant comme une servante, lui reprochant sans cesse de ne pas être aussi éclatante que sa sœur. Pourtant, Binta était douce, travailleuse et d'une beauté naturelle qui attirait les regards. Un jour, Moussa, un riche marchand venu de la ville, passa dans le village. Il était à la recherche d'une épouse, et lors d'une cérémonie, son regard fut immédiatement captivé par Binta. Sa grâce et son humilité le charmèrent. Sans hésiter, il demanda sa main. Le mariage fut somptueux, et Binta partit vivre dans la grande maison de Moussa, comblée par son amour. Elle donna rapidement naissance à 2 jumeaux, Aïcha et Mamadou, qui devinrent la lumière de leur foyer. Cependant, Abiba et Mariam ne purent supporter ce bonheur. « Pourquoi Binta mérite-t-elle une telle vie ?» rageait Mariam. « C'est moi qui devrais être à sa place. » Abiba, rongée par l'injustice imaginaire, murmura. « Ne t'inquiète pas, ma fille. Nous allons réparer cette erreur. » La pleine lune brillait ce soir-là, projetant une lueur argentée sur les eaux sombres de la rivière Niani, que les villageois disaient hantée par les esprits des ancêtres. Binta, innocente et confiante, avait répondu à l'invitation de sa mère, croyant à une véritable réconciliation. Elle avait laissé ses enfants entre les bras de Moussa, leur promettant de revenir avec des cadeaux. Abiba l'avait accueillie avec un sourire trop large, trop forcé. « Viens, ma fille, nous avons préparé une cérémonie en ton honneur », avait-elle dit en lui tendant une coupe de dolo, une bière traditionnelle. Binta, méfiante mais respectueuse, avait bu une gorgée. Le goût était amer, étrange. Elle sentit presque aussitôt ses jambes faiblir. « Maman, qu'est-ce que… » Avant qu'elle ne puisse finir sa phrase, Mariam, cachée dans l'ombre, surgit et la poussa violemment vers la berge. « Tu as assez volé ma place » gronda-t-elle, les yeux injectés de haine. Binta, étourdie par le poison, tenta de se débattre, mais Abiba la saisit par les cheveux et l'entraîna vers l'eau. « Tu ne mérites pas cette vie. » Moussa aurait dû choisir Mariam. La jeune mère hurla, supplia, mais sa propre mère lui plongea la tête sous l'eau, maintenue avec une force inhumaine. Les bulles d'air s'échappèrent lentement. Les mouvements de Binta s'affaiblirent. Puis plus rien. Le silence. Seul le chant des grenouilles et le bruissement des feuilles répondirent à ce crime. Abiba et Mariam, tremblantes mais déterminées, traînèrent le corps inerte jusqu'au vieux baobab maudit, celui que les villageois évitaient, disant qu'il abritait les âmes des traîtres. « Creuse !» ordonna Abiba. Mariam, les mains couvertes de terre, s'exécuta. Une fois la fosse assez profonde, elles y jetèrent le corps de Binta, recouvrant sa beauté d'une couche de terre impitoyable. « Personne ne la retrouvera jamais », murmura Mariam, le souffle court. Abiba, les mains encore tremblantes, prononça une dernière malédiction. « Que les esprits oublient ton nom, que ton mari t'oublie, et que ta place revienne à celle qui en est digne. » Elles jetèrent une poignée de sel et de cendres sur la tombe improvisée, rituel interdit, censé sceller le silence des morts. En rentrant, elles croisèrent Sédou, le vieux griot, qui les observa avec des yeux perçants. « Vous rentrez bien tard, mesdames. La nuit porte souvent les cris de ceux qui ont été trahis. » Abiba se raidit. « Tais-toi, vieillard. Ce ne sont pas tes affaires. » Mais en passant devant la case des devins, un hibou se mit à hurler, fixant Mariam avec des yeux qui semblaient connaître la vérité. Elle frissonna. « Maman, et si les esprits ?»« Tais-toi, » coupa Abiba. « Personne ne saura jamais. » Pourtant, alors qu'elles regagnaient leur case, une ombre se détacha du grand fromager. Une silhouette féminine, les cheveux dégoulinants, qui disparut aussitôt dans la nuit. Sous la terre, dans le froid et l'obscurité, l'âme de Binta refusa de s'éteindre. Sa dernière pensée fut pour ses enfants, ses pauvres petits. Et cette pensée se transforma en une promesse. « Je reviendrai. » Quelques mois plus tard, Moussa, désespéré par la disparition de sa femme, accepta sous la pression d'Abiba d'épouser Mariam. Mais dès son arrivée dans la maison, les enfants de Binta la rejetèrent. « Tu n'es pas notre maman », pleurait Aïcha. Mariam, furieuse, les maltraitait en secret. Elle les privait de nourriture, les frappait et les enfermait dans le noir. Une nuit, alors qu'un vent glacial soufflait,
Les pleurs d'un enfant résonnèrent dans la maison. Moussa se réveilla, mais ne vit personne. Soudain, une silhouette apparut dans la chambre de Mariam. « Qui est là ?» balbutia-t-elle. Les bougies s'éteignirent. Une main glacée se referma autour de sa gorge. « Tu m'as tué pour prendre ma place. Maintenant, tu vas me rejoindre dans les ténèbres, » murmura une voix rauque. Au matin, on retrouva Mariam morte, les yeux exorbités, des marques de doigts bleuis autour de son cou. Habiba, folle de terreur, courut jusqu'au baobab où elles avaient enterré Binta. « Pardonne-moi, ma fille. Je n'aurais jamais dû. » Mais il était trop tard. Une ombre sortit de l'arbre, les cheveux trempés, les yeux blancs comme la lune. « Tu as brisé le lien sacré d'une mère. Maintenant, tu vivras dans la folie, hantée par mon visage pour l'éternité. » Habiba hurla, et dès ce jour, elle erra dans le village, parlant seule, riant et pleurant à la fois, répétant sans cesse. « Elle est revenue. Binta est revenue. » Moussa, découvrant la vérité, bannit Habiba du village. Les enfants de Binta furent élevés dans l'amour, protégés par l'esprit bienveillant de leur mère. Et chaque nuit de pleine lune, près de la rivière, on pouvait voir une femme en tenue de mariée, chantant une berceuse à ses enfants, avant de disparaître dans la brume. La jalousie est un poison, et les morts ne pardonnent pas ceux qui brisent les liens du sang.